まあ、敵とのそうですね、敵との差というところで、あとはこれも24点というところで、得失点となっております。で下の段に行きまして、コストをこう譲渡するみたいなところがあったと思うんですけれども、まあ、それを、最も多く受け取ったドクターがどれぐらい申請に成功したかという合計回数。そうですね。だからまあこれを見た時にどう解釈するかっていうのはあるんですけど、まあ、とりあえずこれだけポストくれよっていう要請をして成功したっていう。失敗は含まれてないんですもんね。そうです。成功したんですよね。受け取れた回数で、まあこれが多いのか少ないのかみたいなのはありつつ、3000ぐらいはね。まあでもそうですね。これだけこれを達成できるぐらいのプレーをしてくれたっていう感じはあるので、非常にありがたいなと。で右側もコスト関連でして、味方に最も多く提供したドクターの提供 Hey Pancras, no. 今度上げた側です。Something kind of happened, so I had to delay it a 回 bit. 数相当やられているだろう。これあれですよね。回数じゃなくてポストの数値ってことですよね。It's Japanese stream, so I will be translating whatever that's to come up later. As usual, Japanese streams, they have a bunch of charts before the actual update itself. あげたい人ともらいたい。はい。で下の段に行きますと、少なくとも一度はコーチを選択してイベントをプレイしたドクターの中で Hello, Kuyo. レベルが一番低かったドクターのプレイ。嘘でしょ。まあコーチなのにみたいなところで、まあ全然レベル23がすごいとかすごくないとかではなく、コーチだけどの中で一番低かったのはレベル23の人がコーチとして立ってやってたっていうところ。これルーキーの人もびっくりしたでしょうね。そうです。23。They are currently talking about the. で右側がしかし似たようなというか。What's the name of this event again? It's Icebreaker? Yeah, Icebreaker games. It's just a bunch of statics. It's gonna be a part of JP stream all the time, so they're not gonna get straight into the update. They're gonna have all these charts first. 120なのにルーキーを名乗って参加した人の割合はまあ3割。Usually JP streams, they have a bunch of VAs for the game, and the guy on the right side is the developer or the, well, you can say CEO of the JP side of Arknights. I don't know how to call him in a sense. Oh, you'll see later. It's gonna be a long stream, usually spanning over 1 or 2 hours. Alright, the report is over. いろんなレポートを見せていただきたいと思います。はい、ということで続いてのコーナーに参りたいと思います。次のコーナーですが、タイトルコールを高森さんにお願いしたいと思います。はい、続いてのコーナーは皆さんお待ちかね、アークナイツ最新情報。 Alright, here we go. We're getting into the news quite early actually, apparently. 本当にいつも通りではあるんですが盛りだくさんでございますので最後まで、じっくりと楽しんでいってください。皆さんもよろしいですか？はい、はい、ありがとうございます。ではですね、早速なんですがまずはこちらの映像をご覧ください。Oh, we're getting straight to yeah, 3PV. There's Excel Alter, guys. Lemon. Monster grabbing Doctor, yes. The Masses Travels. This is the lobby team. And here you go, guys. The official dates is right here. October 14th until November 4th. Whole month. 11月4日の3時59分までの開催となっております。すごいね、素敵な PV に仕上がっていましたけども、横山さん、今回のポイントどんなところにありましたか？はい、アニメ PV は October 14th, yes. It's in 1 week. 概要としましては、物語がラテラーノを舞台としておりまして、舞台の中で諸国との協調を目指すバンコクサミットっていう祭事が開かれています。で
ラテラーノの制度では、そのサミットに合わせて、とある儀式が予定されてるんですけども、 It's already been その expected, 中で爆 so 発事件が起きたりだとか、いろいろなこうラテラーノ内での異変が起きてしまいまして、ラテラーノがどうなっていくのかとか、そういった部分を、今回皆さんの目でぜひ確かめていただければというシナリオになっております。はい。 something interesting about the boss for this event is it has way more than 2 phases or 3 actually. 立ってるのに何ここ It's not that it's だったんだろうっていう gonna be too hard or anything, but はい、 interesting で to は say です the ね least. 詳しいイベント情報について見ていきたいと思うんですが、その前に横山さん今なんと、はい、今トレンド2位だったので、おまだ2位ですかね。はい、じゃあもうちょっと皆さ2んが分ぐらい経ったんで1位になってないかなと思いましたけど、今2位ですね。アークナイツ秋感謝祭2025をつけてポストしていただければ1位になるかもとはいいうことですかね。ぜひよろしくお願いします。はい、お願いします。お願いします。では、早速なんですがイベントについて詳しくご紹介してまいりましょう。まずはこちらです。イベントアイテムを集めて報酬と交換しようということで、今回は皆無の境界堂という場所で Pacifier? こちらを I actually don't know what the event item is, despite not having actually played the 例え event. ばブローカ専用コーデのインター You can get broadcast broadcast skin, and Amiya skin from there. なぜ笑いが起きたんですか？ Newer players should be able to exchange for them regardless. こうでってことです。確かに。なるほど。納得できるんですか？見せつけてます。コーデという割には脱いでいる。 Hey, Buchiga boss, how many phases? Only 2 phases. コーデ脱ごうとしてます。確かに筋肉はね、もはやブローカーにとってはおしゃれなるほどコーデ見せるものなのかもしれないあですね。とおしゃぶりですか？はい、おしゃぶりです。祝福されてる。ありがたいバブね。バブミがキラキラが。おしゃぶりにこの天使の輪ついてるのちょっと個人的にはツボな感じ。確かに。 If Muchika boss only has 2 phases, this event boss has like 4 or 5, I think. I'm not sure. 生きてるんですか？おしゃぶり。 Only for EX stage though. The normal stage, the boss I think still has 2, I believe, but I need to make sure first. ものかなっていう気がするみんなバブってくんだ。重要なおしゃぶりなんだ。コメントがバブバブになってしまうんですね。バブミがバブバブね。はい、ありがとうございます。続いて参りましょう。こちらでございます。はい、イベントショップ10職人の夜開催です。オペレーターからのオーダーに応じてイベントステージをクリアして重工房の贈呈品や素材をゲットしてください。その数に応じて報酬の量が Furniture parts, and you can get the module blocks along with the chip catalyst. こちらです。はい、オランダムプレゼントキャンペーンです。ラテラーのスクラッチをすることでオランダムが Okay, this is free or random every day. You can choose between 2 tickets, and one of them will yield the one of the tickets that yields the higher amount of random. You'll get them. So, for example, if you pull 2 tickets, you get one on one end. You have 200 random. On one end, you get 800. You get 800. やってみたんですよ。残り4日くらい。 The maximum amount of random you can get is 800. Lowest is 200. I believe if you get the lowest for today, the next day you'll get the minimum of like 600, I believe. Or sorry, no, you get 1 extra attempt of ticket picking, I believe. That means you get to select like 3 tickets instead of the usual 2. Hope for a better chance at getting higher than 200. ここ2年ぐらいそう2年ぐらいなんかあれ出ないなみたいな。コメントではオカルトって言われてそれはもうその通りです。その通りかもしれません。はい、でも信じる心は大事 So most new players will be able to still pity a 6-star at least. 誰のね気持ちに従って You get a free temple regardless. If you get lucky with a free temple, then that's 続 good. いて参り So ましょう。新しいギミックも登場します。はい、これ左が夢見のタイル、右がごっこ遊びということなんですが、 this is the new mechanic in the event. 横山さんご紹介いただき You're required to how should I describe this? 本当概要だけっていうところではあるんですけ So ども、 this game mode has a special gimmick called このタイルの上にオペレーターが置か a れる dreaming state. 行動不能になる In dreaming state, when deployed operators, sorry, how do I say it? 敵をブロックと When you deploy an operator first time on the stage, they are gonna be entering
dreaming or hibernating state, you will require to hit the operators with your other operator already awakened in order to free them from dreaming state so that you can use them in battle. So in dreaming state, they won't be able to attack, they won't be able to do anything until they are freed from it. Along with some special NPC allies you get to see on the stage as well. They work the same way. You have to attack them to activate them and release them from dreaming state. なので、もちろんそれがマスがない、このタイルがないマスもあるんで、そういうとこにいるオペレーターからこう寝てるオペレーターを起こしてあげて、早めにこう覚醒させて戦線に参加させてあげるっていうのが、攻略のコツになってくるかなというところですね。押してあげるんだ。そうですね。デメリットから始まるんですけど、起きた後はすぐこうスキルを打ったりできるような状態なので、そこの特徴をうまく活かして。ブロックしないっていうのはデメリットでもあるものの、なんかその通過してほしい、ブロックしてしまうとダメージもらっちゃうっていうところがあるんですが、それを逆に言うとブロックしないでスルーさせられるみたいなところもあるので、うまく使うっていうのも一つ手かなというふうに思っています。はい。で右側のごっこ遊びというのが今言ったタイルと同じところの上に、敵っぽいこのユニットが乗ってるんですけども。これもこのごっこ遊びしている子供といいますかが寝てる状態で、この子たちを起こしてあげると、それぞれにこういろんな効果があるので、ぜひそのイベント始まったらタップしてどういう能力を持ってるか見てほしいんですけど、例えば起こすと I'm gonna suffer. 一緒に攻撃をしてくれるとか。Even for newer players, this event いろん is. な効果がそれぞれにあったりするので。I think the only chance new player has to clear this event, either they have a full team of elite 1s or they really have to borrow elite 2s, because high or late game events such as these, most of the events are tied to how far people are progressing. Of course, most people will be still be able to clear until the mid stages of the event, but for the late stages, it's gonna be very difficult for new players to attempt so. 寝てる赤ちゃんを起こすってことですね。そうです。目覚めさせてあげるかな。そう言われるとバブ寝かせておくか。かわいそうなんです。 Unlike Bubble event, I feel like this event is I can't say more forgiving in a sense, but the mechanics and the NPCs that you get from this event will help you out a lot. ね、はい。では続いて参りましょう。今回もですね、イベントをプレイすると新オペレーター採用のチャンスがあるということなので、そのオペレーター Alright, を紹介 they're introducing the operators here. Sancta. はい、やってまいりました。重装紹介英士のサンクタミキサーです。かっこいい。 This is one of operator's grandfather apparently. It's a sentinel protector defender, a direct buffer for Limwin in a sense, recharges your bullet, どんなオペレーター solid defender. 届けますか？はい。では特性 He is very tanky too. 見ていきたいと思います。ちょっと何これ？ That's the E2 art for Sancta. It's very insane. はい。で特性と素質なんですけども、記載の通りではあります。 He can attack up to 3 enemies at once, can use range attacks. That's a trait for him. 威嚇のジェシカとかと同じような職務になってまして、重装にしてはこう射程が And after a certain amount of time, he can increase his own defense and attack speed up to a certain limit. ダメージを与えるたびに一定時間自身の防御力と攻撃速度が上昇します。はい。で2つ目が一定時間内通常攻撃をしないでおくと非ダメージを吸収可能なバリアを獲得するという形になっています。 For the second talent, 癖がないと言いますか、そうですね。考えず for the second talent, I think it means either he getting attacked or after he attacks a certain amount of times, he can acquire barrier. So this is who he is. おじいちゃんなんですか？ This is the third おじいち skill. ゃんなんだ。ありがたいことですよ。 Every time an enemy hits him, he can reflect the damage and have a attack wave up to 2 tiles. おじいちゃんいいですね。ありがてえ。頼もしい。頼もしい。はい。でスキルとして特徴的なのは、球団というスキルが新しい概念でして、ラテラーの限定にはなるんですけども、その弾薬消費をするオペレーターっていると思うんです This one increases his attack range, maximum HP and defense. Stop attacking manually, he will only reflect the damage received as wave attacks. 弾薬、例
gains a certain amount of ammo, so it's not infinite. 12発まで補充できるとかに Can be manually, the skill can be manually stopped to recharge. 今までって減る一方だったものが補充できる、まあ、純粋に新しいありがたいがいい。この補充を加味しない場合でも攻撃停止して反撃モードに入るので、反撃はその範囲がまず広い。 The wave attacks have a certain amount interval, so 地上関係なく although can't spam immediately at once, there's like a 0.1 second of delay before the next wave comes out. 複数的に攻撃できるっていうのが結構強いところなので、 It's not spammable, but it's still quite fast in a 組み sense. 合わせるのももちろん当然ですし、ちょっと射程が長い銃装として What if Arc hits him? 上げる Is someone unit can get hibernate? Yes, basically. 全然破格かなと個人的には思う。 The first operator you deploy, or actually 考えてるのがちょっと any operator you deploy on the stage first time, they all will go into hibernative state. You have to attack them to wake them up, basically. If Arc it hits him, I think that works too. I haven't tested it myself. まだ教えてもら Of course, Arc is not gonna. If Arc S3 puts on him, then yeah, I guess it works. It does work. そうかそうかわしは倒れんって言ってるあ、よかったよかった大丈夫ですよかった。まあストーリーでもすごいちゃんとメインでがっつり出てくるので、はい、うんはいという感じでございます。ありがとうございます。はいはい、ではですね、続いてなんですが、皆様お待ちかねの情報に参りましょう。こちらでございます。リミテッドスカウト。 This is the banner, Freedom of Preach. The limited banner, Freedom of Preach, as talked about in yesterday's stream. This is possibly the best limited banner to date, I believe. オペレーターご紹介いたしましょう。まずはこちらのオペレーターです。はい、星5の Grace Bearer 戦士のオペレーターです。 Primal Guard. ね、グレースベアラーというオペレーターになっております。はい、どんなオペレーターですか？ She's a new operator. I haven't seen her in any of the stories, so she's gonna be only appearing on this one. So I can't describe how she is, but 特性と素質 she is new in this one as well. はい、本源戦士という職 Can 業が attack- 元素ダメージを与える Can attack up to 2 enemies at once. Can deal elemental ブロ damage. ックすることができます。素質が攻撃力が上昇で神経損傷の爆発効果値 Her elemental damage is 攻撃 necrosis. 力がさらに上昇というところで、今回グレースベアラーは味方としては初めてその神経損 It's 傷 what を you guys see on the Arknights X Limbus collab. Those enemies that I talked about for Undertides, yeah, it's the same type of elemental damage. とかとしては Similar to how it works, at 30 stacks, we'll take a certain amount of damage and possibly stagger your sinners. It works in the same way. She has that type of elemental damage. というところでございます。はい。この神経損傷は麻痺とかも付与できたりして、麻痺は記載の通りの内容ですけども、まあ、敵のこう攻撃をキャンセルさせるみたいな。Oh, I believe she also has これから paralyze. どんどん使っていけるといい新しいものとなっております。 Oh, that means is she the first operator to have paralyzed は now? い、見ていきたいと思います。 Let me see. This is second skill. 落としてください。怖がらせたくないので。何事？でこのスキルは自分では神経損傷を与えられないスキルにはなっちゃうんですけども、まあ、それを差し引いても普通にこの見ての通り範囲 3x3 複数回攻 range. 撃しているところがあるので、数回攻撃ダメージを与えているというところで、まあ、普通に使いやすいスキルでありまして、で、まあ、この後今日ちょっとモジュールとかいつも通り紹介するときに、他のオペレーターで This skill doesn't mention anything about paralyze, 付与 so できる部分があるので、まあ、そこと組み合わせたりして I don't know why they added paralyze in the skill description on the 効果 bottom. を最大限発揮させてあげる I get the necrosis elemental damage, but I don't know why paralyze is there. スキル1では自分で神経 Is this the first banner or one banner? そこはさっきの素質特性 Only one limited banner every single patch of anniversary or thank you celebration in this case. 2の場合は、まあ、他で与える必要があるという感じではあり In this banner, you can get other 6-star limiteds as well as mentioned ま before. す。全然そこも含めてですけども全然使いやすいスキルが来ているオペレーターですね。はい、ありがとうございます。グレースベアラーのスキルに海峡のミサでございました。では続いてこちらのオペレーターご紹介いたしましょう。 Lemon, Dead Eye. 6オペレーターです。狙撃戦術一種のレミワン
というオペレーターですね。この子 PV で出てきて、確か立ったり座ったりしてるって言った子ですよね。そうですね。はい。はい。どんなオペレーターなんでしょうか。はい。じゃあレミュアンの特性と素質から見て。This is the boss killer operator here. 特性が攻撃範囲内の防御力が一番低い敵を優先して攻撃します。素質が2つありまして、1つ目が味方ラテラーノの攻撃範囲内に敵の That eye snipers always has a trait of targeting the lowest defense enemy in her range, or any Deadeye sniper. Any Laterano type, so if there are any enemies within any other Laterano attack range or Laterano operators, they will gain, the enemy will gain a targeted status, so Lemon can attack targeted enemies outside of her own attack range. Technically, it's like a passive global range, as it doesn't have to be her targeting the boss or other enemies, but as long as you have other operators from the same faction, they can help her get the enemy to become targeted, and then she can target them from the other side of the map just fine. This is skill 2. So as you can see from the one of the head on top of the enemy heads, it says targeted. Now outside of her range, she can, after a certain amount of charging time, she will launch an attack. Increases based on the time, I believe, time charge. Maximum of 3.5 or 4 seconds. And damage is no small feat, it's very high. 12k damage per hit is crazy. She has another passive which, after some time being deployed, her maximum amount of ammo saved up, it will increase along with a bit of attack increase. If newer players get Lemoine, honestly, the bosses that I met during the guide videos will pose no issue at all. Lemoine can just literally save her ass up in the top corner of the map and just have her comrades target the bosses for her, and she can just target them from the other side of the map. And you guys haven't seen her skill 3 yet. Her skill 3 is the nuke. Also, one more thing about her skill 2 is ignores dodge. So enemies, regardless of how much dodge percentage, like 100% dodge, it doesn't work on her. Her second ability ignores dodge. So bosses like Manfred, which you will meet chapter 8. No, sorry, chapter 10. Yeah, chapter 10 you'll meet the Manfred. The boss has dodge. She pretty much ignores the dodge and you'll be able to straight up delete him. Ignoring dodge is something not a lot of operators currently has, and she's one of the first fewer Deadeye snipers to have it. So having her means there's literally no issues with dealing with bosses that has like passive dodge mechanics. Or any other enemies actually that has dodge, to be honest. It doesn't work on just boss, it works for everyone. その物理ダメージを減少させるみたいな特徴を持ってる敵もいるんで、そういう敵は防御力じゃない概念で軽減しちゃうんで、そういう時は別ですけど、まあため時間を無駄に使わないというか、倒せるならすぐ倒す。で最大限上げるんだったら攻撃力上げるっていう無駄がないスキルになってまして。Also, one more thing about this skill is once an enemy that is targeted is already low HP, will no longer charge, immediately shoot. で指名手配の条件はボスとエリートなんで。If the boss's HP, the enemy HP is currently lower than her attack, she will immediately shoot her shot and not charge up any more attack. そうです。その場合はその攻撃速度と攻撃力が上がってるっていうこの1行目はずっとかかってる状態なので、結構そのビシャデルとか、まあ有流チェンとか弾薬系ってどうしてもオリジムシ1体なのにもうフルでこう火力上げに行くみたいなのがあったところが、まあある意味ボスキラーというかボスとエリートをちゃんと狙いに行けるっていうところは結構こう使い勝手がいい。助かる。ね、助かりますね。無駄がない使いやすい効果力でかつ攻撃範囲を
ある程度無視できる可能性もあるっていうのは素質の効果ですけども、そういった強力なスキルになってます。オールレンジスナイパーってことですよね。そうですね、ほぼほぼになりうる感じですね。はい。エリート特化で。はい。 How many ops are there gonna be? There's gonna be 3 in the banner, and extra 3 other limited operators in the banner. はい。はい。 You have Lemuin, you have Exia Altar, and then you have Grace Bearer as the rate up 5-star. And this is the third skill. Look at, okay, pay attention guys. Look at the nuke. いっぱいいますね。はい。あなたの訃報を聞くのは誰なのか。で弾薬を使っていなくなっちゃった。 As mentioned, if there are any Laterano faction operators, it will make all the enemies within their range become targeted regardless of Lemuin being inside of it. This is probably the most powerful skill she has in her arsenal. 停止してるんですけど、弾薬を使って And yes, she can nuke bosses with this ロ skill. ックオンしてってるんですね。でロックオンが終わって弾が使い切るとスキル終了になって、 It's literal orbital strike, so 全部こう全部っ破して一気にこう範囲物理ダメージ爆撃範囲物理ダメージの爆撃を行うという形になっていますと。なので2がこうとその1体に対して Is this a good time to start playing? Yes. こう範囲で爆撃していけるっていうのが特徴の差になってまして、いずれも効果力に I mentioned it in my latest guide video. It's a good time to start now. 死んでいく。 You're gonna have free monthly cards starting tomorrow, so it's best to start now. でこの For people that want to reroll when the anniversary banner comes out, they can do so, but they're gonna miss out a few days of monthly card 実は benefits. レミアンの攻撃範囲に入ってない子たちもいるんですよ。この後ろの縦兵とか。でもラテラーノの子たちの攻撃範囲内にいるから、その指名手配の状況とかになって範囲にいるのか。範囲にいることになり、このロックオン対象になってるっていうところがこの映像上のミソですね。直接的なレミアンの範囲としてはこの多分正面にいる。こうなんか凸の字というか、こうはいはい。山状にこうなっていくんですけど、入ってなくても爆撃できる。レミアンってなんか殺意高いですね。なんか発症力高めな感じ。攻撃とかね。ボスで決戦スキルなんですけど、まあ絶対的に軽い、その SP の回転が絶対値的に軽いとは言わないものの、他のこれ級のスキルって結構重い中では割とこう複数回打てる回転率を持ってるので、 This isn't just a big shot and for today, guys. You're gonna see Exia Altar later in action. これもし敵が1体だけだった時って、はいこれは一発だけになるんですか？今複数体いるんで、はいその弾薬分散してるんですけど、1体だったらその1体に対してこの弾薬分重複でロックオンして重複でこう落としてくれるんで、複数いたら複数いたで You can see here it's multiple enemies, but if it's only a singular enemy like boss, if she locks on to just one, all the orbital strike nukes will only target one. 弾薬分は Essentially working as a better nuke for skill 2. Skill 2 is more all-rounded. Skill 3 is a direct nuke. ねえ、全員育てよ結構その味方のシナジーって結構 If there's multiple enemies in range, then she will target every single enemy that is being targeted. If there's only one enemy in range and that is the boss or whatever enemy, all orbital strike will target that singular enemy, hence the 良さ nuke, you can say that. 味方ラテラーノを And if you want to know how much damage it does, if you have all 8 bullets targeting the same enemy, you'll probably round about to 30 to 50,000 damage, depending on the defense of the enemy. 実感がちょっと湧きづらいから。 If you bring Lemuin to IS, she's gonna do way more than 100,000 damage easily. すごいなんか分かりやすいので、育てようっていう気持ちによりなるそうですね気がしますね。ラテラーノ全員育ててない時もちょっと育てようってなる方も多い気がします。はい、ありがとうございます。レミアンのスキル3の霊峰強制 S2 or M3 or just focus on S2, go for M6. これがなんとですね、今 You'll use her S2 more general. S3 is for boss nukes, so 本当に S3 is definitely worth entering. S2 is what you generally would use, but I would recommend go for M6. M3 both her skill 2 and skill 3. このレミアンをいる中でなお限定を名乗ってくるオペレーターは誰なのかということでご紹介いたしましょう。こちらのオペレーターです。はい、星6の新薬エクシアが限定オペレーター Or Specialist Exusiae. 特殊で、職分は記載
This is this Exu is この限定オペレーター on top like Wizardel. どんなオペレーターになっているんでしょうか。はい、では特性と素質から見ていきたいと思います。はい、まあ And you can see her E2 right there. It's L2D, but you'll see it later. まあ記載ってこう HP が減ってってし Now, まう a thing you need to know about Geek Specialists is they will have HP, their HP will decrease over time by a certain amount of percentage. 多いかなっていう印象なんですけど、 But usually, Geek operators, they will have a gimmick that lets them recover their HP. So, in Exuziai's case, so let's say on Talent それ 1, で減って落ちるっていうのはなくない。 every time she attacks with a bullet, she will have a certain amount of HP まあ recovery. とはいえ1とかだとね、And also, when herself or any other 一応そういう operators that uses アッ bullet, プデートが入ったので、 there's a chance to trigger like a little エクシアに関わる mini nuke, like a そういう how do I describe that? のがまず It was similar to be like a grenade launcher type of thing. So you do a little nuke on the enemy. ありまして、配置中に It's AOE as well. 弾薬が消費されるたびに自身の HP が回復、確率で対象オペレーターの攻撃範囲内の敵に対して物理範囲ダメージを与える爆撃を1回行います。 And for her second talent, she buffs operator that uses bullets. So for a best example, probably gonna be Rainbow Six Siege collab, the operator named Ella. 陣営シナジーが、Is it Ella or Anna? I 簡 forgot. 単に考えるとレミアンと組めば強いよねっていう感じにはなるかなと思いますね。めちゃくちゃバフを与え She heavily buffs operator that builds or deal damage こ with ちらを踏 bullets. まえてでエクシアの方もスキル2と3でそれぞれの良さがあるので、まあ、今回はお二つ紹介していこうと思いますので、はいまずはスキル2からご覧 This is skill 2. 思います。大変倒れちゃう。ハイボルテージあら Her skill 2 is broken as fuck. でこれは HP が回復したように見えるんですがゲージの色が違うので、まあ、バリアなんですね。 So what her skill 2 does is steal 7 up to 70 ASPD attack speed of an operator in range, gives them a huge amount of barrier by I believe at max 250% of Exuziai's attack as barrier to herself and the operator that she took attack speed of. Increase her attack speed, increase her attack, なので合計残弾数 and also I believe heals HP every time she hits. 通常攻撃が敵に物理ダメージ So TLDR, take 70 SPD from one of your operators, gives them a barrier equivalent to 250% of her own attack, increase her own attack and attack speed. 地上のオペレーターって結構そのスキル発動して次のスキルまで待つ時にやっぱこう狙われて落ちちゃうみたいな場面 The barrier is very thick by the way, so 落ちちゃうんですけどバリアを付与してカンタービルの攻撃速度は and mind you, she behaves like a sniper when she's a specialist, so it allows you to do incredible plays. So for example, if a stage says sniper cannot be deployed, she technically defies that because she's a specialist in this sense. Her class is geek specialist, so she is technically still a sniper, but in a specialist class apparently right now. So you can use it to ignore some of the stage restrictions. That's one of the OP part about her. She's a sniper, but she's a specialist in a 弾 sense. 薬消費系のスキルがスキル2とかだとあるので And for her, I would say M6 is 素質の方ですね gonna be ideal. Or if you like her a lot, you can just go M9. Honestly, who cares about meta or something? Just M9, an operator you like. 爆撃与えるみたいな素質がエクシアにあったと But yes, the recommended is M6, skill 2, skill 3, M3. And skill 1 is more of for Exuziai enjoyers. でそうですねそういった相性でこの映像は流れてます HP も削れてはいくけれど、はいその味方によって回復もしていくしっていうところで、そうですね弾薬消費系の、はい味方と非常に相性がいい。そうですでエクシア自身も記載がアップデートされたという HP 減っていくので、はいバリアがあればバリア分は減らないので先にバリアが減っていくのでそうですよね。今ちょっとずつ減ってるの全部バリアですもんねだか。ら自分の弱点も補って味方もカバーして自分は強化してっていうなんかこう Oh yeah, her E1 value is high then. 自分でも火力はあるっていう器用な感じのオペレーター、はい。 I'll probably make another video about them again, but her E1 value is very high, along with Lemuen. Both of them have very high value on their E1s.
Lemuen's E1 basically lets her already become a boss killer, and Exu's E1 allows her to はい、では already delete enemies despite not being E2 yet. And this is skill 3. Now, her S3, 今一瞬このルピアヌスがすぐ再配置された時に赤い十字架 so this is the game-breaking mechanic that I talked to you guys about. に書いてある配達先 She at E2, and if you're using third skill, she will gain a deployable called tactical point. So if you retreat an operator just now, so if you notice the red thing that you see just now, right, it's tactical point. So not only she increases her attack speed, attacks become 5 times per hit. She if you have her skill on, and if you're deploying the tactical point, you can design where the tactical point is facing. That is where the redeployed operators will be. So if you're using Surtur heli drop, after Surtur is low on HP, Surtur got retreated, you can use Exuziai's skill again to redeploy her immediately and gain a certain amount of SP. So in this case, maximum amount of SP you can get is 7, instantly activating Surtur skill as well. You can nuke or heli drop Surtur twice, in a sense. Keep in mind though, the tactical point has its own redeployment time of 60 seconds as well. So nukers like Surtur or heli drop, sorry, and then Ulpianus can be counted as a nuker, to be honest. He deals shit ton of damage. もう一回スルトしか落ちてない場合はエクシアですぐスキル打てばスルトもう一回そこに出す。 What? No way. Oh, yes way. 402 pull here, I'm just sit back and pray you don't crash out. Bro, stop using crash out, man. I'm not crashing out, bro. Don't say that to the new viewers that come to watch me saying I will crash out. That's just one instance of me doing something and I was frustrated with the stage. Of course I'm gonna crash out a bit, but I don't target that towards the viewers, okay? Don't say that next time. I'm not crashing out, man. Chill. I'm chilling. 今欠場テキサスを置かなきゃいけないんだみたいな。 I couldn't be bothered, honestly. My luck was... Whatever happens, happens, I suppose. もう一回置き直したってことになるから、例えば開幕スキル持ち置いた瞬間スキルを発動する系のオペレーターのスキルももちろん発動。そうですね。配置と This is the only operator in the game that can do this right now, so... Hence a tier lower than Wizardel, but she is still super strong. がある場合はさすがにですけど、その配置時に何かができるっていうものに関しては使えるので。すごい。はい。なんでこう戦場全体を見てこうサポートというか俯瞰で見て戦略を練っていけるような、スキルにもそうですけど、そういった特徴があるオペレーターですね。だいぶ便利。はい。なんか悪いこと考えられそう。 You can make a lot of plays with Exul. Okay, the best way to describe this is if you have Tears of Tarnished Blood of Honglu. You have a lot of Hongen Honglu, and then you have the signature ego. This is what it feels like. That's the best way I can describe her, honestly. イラストアニメーション付きということで、今日はですね、いつも実機の女石上静香にやっていただいていたんですが、今日ちょっといらっしゃれないということで、タネちゃんに XT. 人差し指で。静か見てるか。ズッチの思いを込めて。はい、お願いしますということで、シアのイラストアニメーションを This is her L2D. かわいい。 Every limited operator will have their own L2D. そうなんですけど。ちょっとね、美術館に飾るにはだいぶ物騒な。ちょっとなんか、確かによく見ると後ろに持ってますね。この天使ですら全員構えてるという。そうです。今のところ武器持ってない全員構えてる。がいないかなっていう。かっこいいなこの人。このじいちゃんもね。このじいちゃんかっこいい。言い方に入れたい感じしますけど。ね、さっきあった赤い十字架も。あ、本当だ。多種多様なお届けしてるんだ。じゃあ早速待機モーションいきたいと思います。はい。Idle animation. なんだ。お、
なんかアップルパイ出た。アップルパイが飛び散った。なんかそう見えたけど、あれ違う？わかりますか？ちょっと早すぎてアップルパイ、アップルパイ、アップルパイ違ったかな。ここですやすい。あ、今回寝るあれがありますよね、ギミックが。え、なんだ？なんだなんか食べ物っぽい。ドーナツみたいな甘いもの。ね、アップルパイ。やつが飛び散った。 That's apple pie. 続いてタップモーションいきたいと思います。このお店まだ休業中なの？配達サボテン。薬剤は去ったけど建物の修繕にはうんと時間がかかるし、法だって変わったし、新しい教官にもそんなすぐには馴染めないし、この先の未来はどう変わってくんだろうね。ってあれ、アイスクリームカーじゃない？リーダー追いかけ I have that statue back. Is this a good operator to get people starting now? Yes, it's a very good. 声喋ってくれる。ね Wait, when? I forgot. ね、こんな感じになる。 I don't know what you guys I mean. え、かわいい。 Now my luck is, I think my luck is back to Arknights now since I did spend 300 on the collab post. I did not get anything. 乗っ So てる武器も。 this is a very broken operator to get everyone started, honestly. And I mean it when I say an operator is broken. I don't usually say that word. じゃあ続いて When I say it, I really mean it. That the operators are very strong. 見せていただきました新薬エクチャのイラストアニメーション付きです。タネちゃんありがとうございました。はい、ということでですね、今回リミテッドスカウトご紹介させていただきましたけれ Alright, ど they're も、 gonna introduce the なんと scout. ですね、こちらの限定オペレーターたちも復刻いたします。 Okay, this will be the limited 6-star that I talked about. And again, this is the best limited banner you can get for right now because again, I don't have to say much about Wizardel. She's the top of the world right now. You have Virtuosa, and then you also have Mosai. And this is the daily login reward. The first day you come into the event, you'll get a free temple for the event. 4 days you get a special furniture part. 7 days you get a new robot for the event. And 9 days you get another furniture part or furniture, special furniture for your base. Everyone gets a free temple on the day one, so. この中でですね、9日目のアクティブインテリアなんですけれども、非自立式国会用ロボ、これをですねちょっと今回実機で見ていきたいと思っておりますので、ではこれはですね高森さんにはい紹介していただきたいと思います。じゃあ皆様に国会室をお見せしましょう。ロドスにおける国会室だよ。はい、おー、この国会用ロボしか置かない部屋。 If anyone doesn't know what this is, or if you want to know in church terms, this is like a confession booth. お、なんだなんだなんだ。 It's an interactive furniture part. Oh, that's Monster. なんだ国会してる。公開しぬいぐるみ A bit of spoiler for the story of what's gonna happen, but it is hilarious. It's cute. しましょう。 It's not gonna be spoiled too much. It's just a spoiler of Monster dragging Doctor around with her tail. 大好きなやつ。みんな大好き大好きなやつだ。つい選んじゃうやつ。 But yes, this is called a confession booth. In church terms, you confess your sins and something. Oh my god, speaking of that, it reminded me of Laman Chalan. God damn it. なんだ。ドーナツ？ドーナツ。あ、ここです。 Virtuosa that I didn't have yet. Is there a expire date on the free temple? Yes, there ド is. ーナツも許されたんだ。 You have to use it within the gacha time frame, which is 2 weeks. ターンなんですかね。何が出るかなができます。 Tangan for it, yes. あー、ドーナツ結構あるんだな、話すこと。はい、ということで、こちらが9日目にもらえるアクティブインテリア非自立式国会用ロボの、インテリアなので、ぜひ皆様、それぞれのねロドスに置いていただきたいなと思っております。そして今回のスタンプラリーでゲットできる新オペレーターもご紹介いたしましょう。それがこちらです。あれ、さっき Yep, this is the new robot you're gonna get, which is Confess 47. 47というオペレーターでございます。 You confess your sins to a robot. In Arknights, there's インテリアみたいなそうですね、見た目です。 no logic applies to whatever, honestly. It happens. ものとしてはというか、さっきのやつがコンフェスではないとは思うんですが、その国会室というはい、物体としては近しいもなるほどなるほど。はい。ので、シナリオの中にも
国会さっきの家具に近いものですとかも出てきますし、でオペレーターとしてはスキルではなく特性と素質のみになってますが、敵を2体ブロックしまして、配置可能数にはカウントされない再配置までの時間が極めて長いというのが、ロボット系のオペレーターの通例ではありますけども、あります。で素質としては初めて敵をブロックした時に所持コストを獲得するのと、さらにその敵を数秒間睡眠させることができます。はい、なので序盤に置く場合とかは、普通にコスト増やしつつ、敵を倒して足止めするのではなく、ブロックしつつ睡眠することで時間を稼げるので、倒してはしないにしても純粋にこう自分の戦線を整える時間を稼ぐっていう意味では The robot specializes in putting enemy to sleep. 全然こう編成次第では入れても Well, there's already a bunch of operators that can make enemies sleep, but this one is... If a thing you need to know about robots in Arknights is they have a very long deployment time. They mostly use it for the zero deployment cost, or it won't take space in the deployment amount or deployment limit, basically. 唯一無二というか睡眠を駆使して足止めっていうのはまずできるのはすごいいい点かな。 It's a vanguard as well. いい声のロボが増えましたね。だいぶロボットも増えてきた。はい。ロボみんないい声してますね。これ人も入れそうですけど。 No, Scouter is not on the banner. 多分入れるここの中に入って。Scouter banner will be in the future one. Oh, sorry. No, Scouter won't get another banner. Scouter will be included in one of the welfare exchange. If we're talking about who you can exchange in the shop as well, there's Texas Alter. And one more, I forgot who it is. I think Rosmontis, maybe. 損ねたことが別のパートであったんで、ちょっとついでに話ついでに補足したいんですけども、今まで陣営、今日ラテラーノ陣営のその味方ラテラーノが何々みたいな陣営でこうシナジーがある効果がいろいろあったと思うんですけど、今までって陣営って各オペレーターにつき1つしか設定されてなかったんですけども、今回のイベントのアップデートをきっかけに副陣営っていうものが設定されるオペレーターもいて、なので今まではその陣営に該当してなかったからそのシナジーに含まれなかったけど含まれるようになってるかもしれないことがあるので、いろいろ試していただいて、だからよりそのシナジーの出し方の幅が広がるというか、組める可能性が広がるので、ちょっとそこは次のアップデートの仕様としてありましたので、補足をさせていただく。They're talking about some changes about operators, but I couldn't tell what it is. スキル3のオペレーター再配置ポンってするときにコスト使うのかって聞いてきた方がいて、それ結構ガチャ引くかどうかの割と確かにちょっとね売りポイントだと思うので、コストは使わないので。使わない。これはスカウトするしかない。スキルで再配置なんで。The deployment point, I forgot to mention, thankfully they mentioned again. So the tactical point that you deploy for Exu, the operator that deployed with that doesn't count as a deployment unit. So it's like every unit that got deployed by Exia is a free unit. In a sense, that unit exists but also don't exist. It works the same way as Neural Alter second skill, where it doesn't cost a deployment point or deployment cost. You know. ありがとうございます。めっちゃありがた情報でございました。はい、というわけでですね、ぜひ皆様このリミテッドスカウトを楽しみにしていただきたいなと思います。Hold on, guys. Let me pick up a call. こちらの情報でございます。はい、大感謝祭特別月パスがございます。期間中にログインして毎日オランダムそして理性回復剤を獲得しようということで、ホーム画面でね受け取っていただきたいと思っております。はい、ということでまだまだ最新情報をたくさん用意しているんですが、ここで一つ皆様に映像をお楽しみいただきたいと思います。それではご覧ください。どうぞ。
Well, this is the special animation, 3D animation, you can say. Who would have thought fighting in a wheelchair is crazy too, right? Ah yeah, wheelchair drift. Did he say what, mommy? Do you prefer Exia Alter or Lemoine? No idea actually. I would say Exia Alter. Because I don't know, Exia Alter has a bit of vibes from Ikuyo Kita based on her hairstyle. I really like it. Lemoine is also cool. How about both? I'm not sure if this one will be the end of Laterano arc, considering this one is at the end of it, I believe. There have been prequel of Laterano arcs before, but this one is actually Executed Alt Trust farmable here? Not sure. I need to check afterwards, but I'm pretty sure Executed Alter can't be fully trust farm here because it's rated to only Lemoine and Exia Alter. The only trust farmable operators is gonna be Lemoine, Exia Alter, and Grace Bearer. If you want to know anything about Laterano, is they modernize or normalize use of guns. I'm not sure if they're gonna show the entire PV here later, but there's a line that says, why are we, instead of conversing between people, we are using guns to talk, and then why are we confessing our sins to a robot and not to a priest? There are a bunch of lines in there which you'll see. ぜひですね、何度でも見ていただきたいなと思っておりますが、ここでですね、冒頭にご紹介しましたリポストキャンペーンのデザインとプレゼントサンプルをご紹介したいと思っております。まず、気になるデザインをスライドでご覧いただきましょう。こちらでございます。Are you addicted to the word priest or something? こんな感じのデザインの特製アクリルスマホスタンドをプレゼントさせていただきます。アークナイツ公式 X アカウントをフォローして、そして、リポストもしくはアークナイツ秋感謝祭2025こちらをつけてポストしていただいて Okay, cool. You don't jump on the train as well. Chill. の方にプレゼントとなっております。じゃんじゃん参加してください。ではこの実際のサンプルを高森さんにご紹介いただきましょう。お願いいたします。バン、こちらです。That's a nice looking Arknight. はい。可愛い。先ほどのお二人ですね。これがスマホが立てられる？そうですね。そこにまあ横立て。I mean, you're not who said priest. I mean, yeah, I said priest, but I wasn't hinting on the Laman Challenge priest. Exosia is currently a Laterano. She always has been Laterano. I mean, okay.
The first time you guys met Exu, you probably know she is also part of Penguin Logistics apparently, but she originally is from Laterano based on the halo you see on top of their heads. ちょうどいいかな。はい。 Only Laterano people has halo above their heads. そうですね。 Mostima is a fallen angel, so that's why although she's from Laterano, she turned into a fallen angel. ちょっ So と様子見ていただきつつですけど、全然いけると思いますし、なんか生放送を見るときとか、 Laterano is a とか iPad you can say it's a country in contrast of how real life works. Arknights Church built different for sure. はいということで、Exocia Alter has always been, or Exocia in general has always been part of Laterano, or from Laterano actually. She joined Penguin Logistics for jobs, I suppose. に限っては僕はもう常に、はい、やりながら、 But yes, if you want to know anything about Laterano or what is Laterano, you can say it's a place full of angels. It's part of a race. そうです。としてのはいはいというわけでぜひですねアークナイツ公式 So it's part of Laterano is part of a race when it comes to Arknights faction. You can see there's エ like ントリーや応募 people from Iberia ま and す Casimirs in a sense. She's both Laterano and Penguin. Yes, she's both. 続いてこちらでございますパック販売情報ですはい秋の大感謝祭を記念して販売されるパックの情報ですありがとうございます Alright, this one is gonna be the limited packs that is on sale for the event. パックはそれぞれ1回限りの購入となっておりますでは、一つずつ見ていきましょうまずはこちらでございます Okay, as usual, we're gonna have these special packs. What these will do is two of these. Okay, so this one, the on the left side, it's a 5-star level up, maximum level up, and right side is gonna be a max level 90 for 6 stars. And this one is for immediate mastery 3, a skill for a certain amount. Oh no, sorry, immediate M3 for any of the rarity. My bad. And this one is just cheap packs, not too worth in a sense. If you're desperate, then you can just buy this. させることができますよというものになっていますはい続いて I'll let you know which one is worth it. 小銭入れそして新薬エクシアのカバン学業はいつも通りなんですが Okay, this one for the extra 200 yen for a price, I'd say Raisa is more worth it. You get 400,000 extra LMD. 今回もおかわ The difference is contrast. You can see that 3 less OP, 400,000 less LMD, but I would say the right side is more worth it than the left one. I would usually buy the ones that has 16 OP and 700,000 LMD. It's actually more worth it. 彼女のものではない可能性もあるんですが遠慮なくドクターがこちらいただいていくということになります続きまして昇進特訓パック This one is immediately E2 a rarity of choice right here. 昇進2のレベル1までさっと育成することが Left side 5 star, right side 6 star. です続いて感謝祭支援パック感謝祭物資パック And this one is the classic $30 and $50 packs. これYou get a bunch of stuff from here as こ well. ちらにも入っていたりするので On left side you get 2 temple with 24 OP, right side you get 1 temple, 1 kernel, 10 pull, and 90 OP. 非常に便利 Along with a skin exchange ticket. おすすめですはい続きまして感謝祭中堅スカウトパックですこれは中堅スカウト券が入っています続いて中堅招兵指名パックと招兵指名パックがございますはい中堅の方は Okay, this one is the 6 star selector you can buy. For left side, it's for kernel hunting 6 star, which I won't recommend to anyone else unless you're just missing that operator. Right side is more worth it because this one, the banner you can select up to is gonna be Vina Victoria, which is the I believe that's like the new act, but this one you can get logos from it. 続いて Vina Victoria is after logos, so you can get logos from here. And of course, you're gonna get all 3. Wait, we're already getting Calstit packs already. I thought only CN gets it, but apparently not. I'm sorry, I guess that's my bad. So Calstit will also get a maid skin already apparently. I didn't know that. So all these are like anime special packs you can get, so you can get exclusive Exuzia skin, Chen skin, and Calstit skin. Are you doing viewer pulls? Yes, I'll be pulling for viewers. F2P can skip the packs, of はい course. ではゲーム画面をお願いします。
I kind of want you buy for a minute for Ice 5. But yes, this is Calsted maid skin. 見た目まず一つ目で、どういう機能があるかっていうと、一つのコーデに対して2つ絵柄がありまして、それを切り替えれるっていうのが、今回の新しい機能が、ただでさえみんな欲しかったルシーのメイド姿、そうですね、偉人の道を、過去の姿が出てきました、の時とかに実装してくれって多分皆さんが言ってたのにほぼほぼ近しいような衣装でして、でこれが1つ目の見た目で、これはタップモーションとかはなく、この動いてる状態が常に見れるというコーデになってます。見た目はこんな感じですね。かわいい。後ろのフィルムみたいのがちょっと、そうですね。いろんな歴史を刻んでいる感じがしますね。で、これがどうなるんですか。これが一つ目で、これちょっと戻りまして、この左下になんかこう虫眼鏡のマークの横に人がこう万歳するようなマークがくるってすると、本当だ、万歳してた。でこれを押すとこう変わるんですよ。こうするとこっちにイラストが使えまして、でこのシンプルな方ですね。かわいい。Oh, this is the Babel. Yeah, this is Babel. You have Amiya, you have Teresia. Yeah. そうですね。ロドス、そうですね。ロドス。三角。これはこの間もらった。これは見覚えのある。見覚えありますね。美味しいのかなってちょっと思います。Life pulling, yeah, life pulling. っていうのがあって、でこのコーデは I'll be life pulling, so. こっちのバージョンは Carry up here just to money farm. モーションがまずありまして、What a timing too. Like they revealed Calcit pack after anime season ended. And that was when Limbus Company and Arknights had a collab day as well on that day itself. And they put out Calstit in the game after episode 15 launched. They put Calstit collab as Exchange of Falls, and then now they're gonna have a skin after episode 15 as well. It's kind of crazy how everything just lines up. It's not without a reason though. 矢印のマークがあるんですが、こちらが今までもそのホーム画面に設定した時ってモーションアニメーションがあるキャラはそのアニメーションとセリフが何かしら流れるっていうのが I already have a Hello Crimson. 特定のモーションが紐付けられている組み合わせが何パターンか I already have a video or stream scheduled in my channel. You can see it. It's on. I won't be streaming on October 14th itself because by the time the update maintenance finishes, it's gonna be midnight, and the event will start on midnight as well. So I won't be able to stream there. I will only be streaming on the day after in the morning. 私以外の者にこの権限はない。もう本当このセリフ専用モーションなんですか。そうですね。セリフ自体は既存のやつなんですけど、君には拒否権がある。分かったな。はい。他はちょっと皆さんのすごい。何パターンかあるんで、気になる。一つ二つではないので。これ今までない機能ですよね。そうですね。Ring counted as a maid. I've got just counted myself. I have enough to do 900 pulls. Yes, Crimson, you have way more than that. なんかドキドキしますね。これ。なんか。Limbus collab, man. ヘルシーが生きてる。一緒におしゃべりしてる。ね、なりますよね。うわ、なるほど。これがですね、ライズフロムエンバーパックに入っている時の足跡ケルシー専用。I'm actually surprised that they actually put this skin pack. 皆様こちらパックご購入いただいて、この喋っていろんなパターンのあるケルシーを手に入れていただきたいと思います。欲しい。横山さんありがとうございます。はい、ここまでご紹介したところで次はですね新コーデご紹介してまいりましょう。新コーデ、気になる新コーデこちらでございます。はい、またいろんなねコーデがございますが、 So this will be new skins for the operators. Gamer Mizuki skin. かわいい。 Mizuki, distorted Mizuki is hard to play against in IS3, so
Well, there's a cheese for distort Mizuki, but ね、レトロゲーム感が。かわいい。 you need to have a bunch of operators set up and certain collectibles to cheese the distort Mizuki in IS3. Otherwise, it's even hard to play against her. Hello, Septone. Welcome. Matoimaru Supremacy. Gamer Mizuki. Canterbury skin. It's scripted. Enemies are not even hitting her. By now, my Canterbury would have died. Those 4 casters. Oh yeah, I forgot. She gained camouflage when using the skill. Never mind. I'm dumb. I forgot she gains camouflage. My bad. My bad. She does turn camouflage. Yeah. My bad. Sorry. Fiametta skin. Oh. I haven't actually seen the effects myself for this skin, but damn. これ通常コーデだとここの着弾エフェクトかなり炎って感じだったと思うんですけど、だいぶイメージ変わりますね。かっこいいですね。跡形もなくなりそうなエフェクトに強見える。そうな。これじゃ済まなそうだけど。なんか空間ごと持ってくる。エフェクト圧縮されそうな。ギューってなっちゃう。こんな感じに見えますよね。おい。素敵。こちらがフィアメッタのさばきの日のコーデです。続いてのオペレーター新コーデこちらでございます。 Should be Millennial skin. Yeah. This Millennial skin is my favorite. おじちゃんだ。かっこいい。あ、なんかすごい光ってる。無理なる反逆の方向。 The Millennial Gregor skin. This one's my favorite. なんかエフェクトの円形が大きくなってる。すごいなんか主人公感のある。確かにどんどんね、若返ってるね。これは無色じゃん。 Well, I mean, Millennial suits Gregor the best, to be honest. Both Gregor and Millennial have similar personalities in a sense. I'd say the collab is worth it. 本当だ。かっこいい。はい。ということで、ムリナールの反逆の He is cool as fuck. 新コーデでございます。 This is his third skin, I 続い believe. てこちらのオペレーターの新コーデ見てみましょう。 Oh, this is what I've been waiting for. Our shadow skin. This one is L2D. I've been waiting for another skin for a long time. こちらはアニメーション付きコーデになっております。ね、めちゃめちゃお世話になってます。手軽に強いからいや、そうなん助かりでよね。ますすよね。なんか二人同時攻撃ですからね。こういう雰囲気は私大好き。 Getting none shadow before getting Midnight Altar. はい。続きまして最後の新コーデでございます。こちらのオペレーターのコーデです。 Swinging a spear is quite weird. In comparison to the story, oh yeah, Wiz Adele skin. This one's crazy. 派手だ。 This one is also L2D. Her explosion will have a signature of Wiz Adele. イラストの方にもあるやつがウィシャで名乗ってる。 It's a very cool skin. Worth the op, I say. おい、かっこよ。ド派手なエフェクトが出てきますが、はい、こちらウィシャデルの超新星というアニメーション Wiz can duck these. Hildegard skin for GTA 6. はい。 Looks like Mari from BA. I mean, most doesn't most none looks like. 今回アルケットとウィシャデルがアニメーションついているということなので、こちらもですね、タネちゃんに実機でご紹介していただこうと思います。お、この人差し指でもうスタンバイさせております。ではまずはアルケットからいきましょう。可愛い。修道院の話してますもんね。 She's so adorable in this ストーリー skin. ではこの見た目で出てきたりもあるんで、鳥がね、はいめっちゃいるんです。鳥好きの方にも。ここにもね、いるんです。本当だ。本当だ、可愛い。おお。ファンもある。後ろ誰かいますあれ。後ろ。誰があのテラスこれはみたいなところで。誰いるかな。同じ服着てるんで修道院。 I don't think that's anyone else that we know, considering the white shirt and the black one. I don't know who they are. ね、尻尾も見える。 Probably just NPC.
待機モーション。はい。あとさん。あ笑ってる。会話は待機モーションなんで。ハトと会話を喋るねハト。心が。ハトと通じ合っている。うん。後ろでビール飲んでそうっていう。これですか。修道院でビール？でもまあ一回とタップモーション聞いてみましょうね。 No Wiz3 logos, 250 pulls. これがタップモーション。 When Wizardale release, same day as the patch. 普通の聖職者とは違いますよ。私たちは祈祷を行い You should build our shadow, not gonna lie, because を守ることの方が手につくのです。かっこいい。 she's gonna have her IS module soon. Her IS module is busted. 状況は芳し You won't regret building こうい her. う人たちが揃ってる。 Have a nice lurk, by the way. 他人の正義を守ることも主は許してくださるでしょう。後ろの方パン食べてませんでした？食べてました？ドクターさんはビールかパンにご興味はありますか？あら。ビールの話してる。私はランデ Yeah, that's a command. 第377回発酵食品大会の優勝者なんですよ。発酵食品大会。大丈夫なんか食べてる。本当は Yeah, Ru has been here. Didn't you guys see his message? He's here. ビールを寺中に広めたいんですよね。そうすればきっと収入も Her module increased her attack range by 3 tiles. So, 発酵食品 yeah, she has range extension. 後ろの人たちは。かもしれない。たしなんでいるのかもしれないですね。はい、ということでご紹介させていただきました。続いて Yeah, you people on Twitch are having リシャデル fun. の新コードも見ていきたいと思います。リシャデルの方はですね、アニメーション For people that are not in Discord server yet, make sure to join so you don't miss out on special events or giveaways. と思います。じゃあいけるかな？早速。 And of course, if you want to add new friends, of course. わあ And here we have Wizardale skin, and せっかくなんで the guns look insane, by the way. Holy shit! モーションからいきたいと思います。やっと乗れたわ。 This is the login animation. とっちゃ宇宙に浮かぶ実家だろうけれど。欲しがって She's doing her signature. ことある。ウィシャデルがあんたたちの狂ったオリジニウム計画を粉々にするから。本当にサインしてた。サインくれた。カメラのレンズに書いてくれるやつだ。ねえファンさせてくれた。ちょっとなんか顔つき大人っぽくなってます。 It's really busted, not gonna lie. Yes, it's busted. 花火っていうの。大人びてる。 3 new Discord members. Oh, really? There's 3 people that joined? アーミヤとかもそうですね。結構みんな若い子たちが多いんで、 Ah, 成 yes. 長とかで Alright, I'll leave it to you, 体 Pancras. 格とか身長とか顔つきとかはい。結構変わってますね。これドローンもメイド。 Doing Gebura core suppression. おしゃれしてる。本当だ。ドローンがついてる。ドローンがおしゃれしてる。ヘッドドローンついてる。すごい。でもこいつあれ投げてくんだよな。そうなんだねす。ごい嫌なんだよなこれ投げてくるの。いろんな武器が。すごいかっこいい。手に持たない。全部浮いてます。ね、全部浮いてる。これが待機モーション。おメイドが動いた。あ、メンテナンス？何ですか？ Oh, cleaning her ゲット guns. してくれてるんですか？働いてるお。手入れすら。ピカピカにピカピカになりました。なんか可愛く見えてきましたね。なんか自我を持ってそう。 If I can pull her, I'll buy her. じゃあタップモーションいきたいと思います。はい。 Speedrun Cal in 3 seconds. この絵高等術師まで This one is Ines and Hodder behind them. こんなものまでコピーできちゃうの。えかっこいい。ちょうどいいわ。これかっこいいですよね。めっちゃかっこいい。あんたたちがヨーロの中で長年Looks badass. 叫んできた。これ I can buy this skin on my alt account, but I can't buy on my main account. まさか口だけだったなんて言わないわよね。ちょっともう一回拡大して見たいますか。もう一回見ますね。あれは教授。This is badass, by the way. Holy shit. かっこいい。またここぞとばかりに長ったらしい話を広めまって。
それでイネスに無駄なことしてるって笑われるでしょ。スカートの下から銃撃してきましたね。待ってなさい。みんな大好きなあやんたたちが下でつだ。だからボロボロになってるのかな。一匹殺してくるから。二人のためにね行ってくるよって。結構ウィシャデルのコーデってイネスとヘドリー後ろにいる率めっちゃ高いですよね。一面に。はい、というわけでご紹介させていただきました。これはすごい。欲しい。サインもくれるし。ねえ、あんたがすごい。はい、というわけで、アニメーション付きコーデ、そしてウィシャデルはアニメーション&ボイス付きコーデでご紹介させていただきました。はい、では新コーデご紹介したところで続いてコーデの復刻情報も見てみましょう。はい。Oh, this is the rerun アニメー skins. ションプラス専用コーデ、専用ボイス付きのコーデの Virtuosa skin rerun, Mosaic skin rerun, Sculptor. Oh yeah, I missed out on Sculptor too. I might buy it. And there's Cowsted skin as well, はい。 along with W skin. アニメーションコーデの復刻販売です。 Okay, this one is gonna be skins that you can exchange, but the operators that you can get besides the limited ones are gonna be Texas Alter and 続いてです。 I believe こ Rosmontes. ちら I は通 forgot. 常のコーデの復刻になっております。 Oh, I can buy Dawn skin 欲しいもの too. がある方はぜひこの Nice. チャンスに手に入れてください。続いて特選コーデリバイバルがございます。はい。 And some extra skins that got rerun. あるということなので、だい17ぶ of たく them. さんありますので、うわ買い逃してたっていうものはね、ちょっとこういうチャンスを逃さずにぜひゲットしてください。続いてお願いします。はい。 These skins just got rerun recently and they're gonna getting rerun again. I mean, it's anniversary or thank you celebration in our は case. い、ということでこれ掲載されているコーデ以外にも復刻になるものがありますので、詳細はゲーム内にてご確認をいただければと思います。はい、では続いてまいりましょう。家具の新定番情報です。はい、期間限定家具海の Ooh, 松江 do I have this furniture set? これはタオルなんだかすごく I'm not sure if I have this. ワクワクしますねこれね。はい、ぜひこちら、お手元で置いていただきたいと思います。だいぶちょっといろいろと削られそうな気がします。精神力が。はい、続いてです。新家具テーマパガニーニの This one is the new one. はい、こちらはですね、販売でのみ購入可能なものとイベントプレイでのみ購入可能なものが I'm not sure if they're gonna play the actual PV itself. If they don't play it on this stream, I'll just play it for you guys later. つかなさそう。資格なさそう。敵像が全員物騒。言われてみるとどこにいても銃が撃たれてますけど。心休まるのかっていうところはありますが、休まる人もきっといるのでしょう。はい、パガニーニの重工房でございます。では続いてこちらの更新情報を見てみましょう。はい、資格交換所にAsbestos skins gonna get added into the extinction certificates and kernel certificates. はい、これですね、2022年の8月の危機契約シャープ8の報酬で登場した。Can exchange this skin. This skin used to be, I believe, a CC reward skin. I believe they're gonna eventually add all of them into there. すごいね、おしゃれなコーデになっています。続いてです。新規階層記録&逆離演算実装でございます。はい、こちらのオペレーターたちそれぞれ実装されております。続いて新規モジュールも実装される。New modules. So this is the patch where we get liberator modules. So Milanor is gonna get even better. And we have Exia Alter on her own module, Lemoine, and along with Sancta. 横山さんやっぱ早いですね。そうですね。でそれぞれにちょっと全部説明すると長くなっちゃうんですけど、例えばレミアンとかは、そのモジュールをつけると弾薬系の弾薬消費系だったと思うんですけど、それの上限が上がったりとか、なので純粋に軽く上がりますよ。強力なスキルの弾薬上限上がるっていうことなんで、そういう部分ですとか、あとはサンクタミキサーとかはモジュールをつけると攻撃範囲内のステルスを無効化できる。そのステルスカンパの一選択肢になるので、配布で、そうなんですよ。数少ないイベント入手でそれがつけれるっていうのもあったりとか、あと新薬エクシアも SP の自然回復速度上がったりみたいな部分もあったりするので、強力な布陣がさらに強くなりますという感じですね。これは全部ちゃんとモジュールつけてあげたいですね。はい、そしてそんなですね、すごいなっていう話をしている時にですね、なんと、皆様のおかげでトレンド1位になりました。ありがとうございます。ありがとうございます。
かげさまでトレンド1位でございます。ぜひ放送終了まで、1位をね走り抜きたいと思っておりますので、引き続きよろしくお願いいたします。ありがとうございます。お願いします。では続いてなんですが、公開求人オペレーターの追加情報を参りましょう。こちらのオペレーターが追加されます。じゃじゃん。はい、やってまいりました。佐賀、Oh, these are gonna get added into 新 recruitment. 登場のコンフェッス47も公開求人に追加されるということです。 Saga gonna get added into recruitment. Mr. Nothing as well as Confess あった 47. じゃないですか。はい。であれがそのさっきグレース、あ、待ってください。私モスティーマーモジュール実装紹介忘れてます。本当ですか？はい。忘れてますよね。ごめんなさい。あ、スライドも出てなかったですか？出てないかも。あ、じゃあごめんなさい。はい、だからオペレーター情報で出てました。あ、なんか推しを飛ばしてしまった。飛ばしました実際に。こちらでございます。はい。Okay, this is the second module. Dawn's second module allows him to do elemental damage, which makes him better. Clown Slayer modules make her usable. And then new IS modules, Mizuki and Our Shadow. グレースベアラーですね。のところと組み合わせたりもできますというのが言ってたやつです。はい。Mumu's getting a second module. 統合戦略モードも気になりますね。そうですね。専用で統合戦略でのみその効果が追加されるっていうのが、まあ何個かもうすでにケルシーとかあったりしますけども、結構強力だからそうですね。楽しいんですよね。はい。はい、ありがとうございます。何やらすごいことが起きそうだなということでございますけれども、はい、失礼いたしました。専用モジュールね、実装こちらもぜひ、実装してあげてください。そして先ほどもちょっともちらりと情報を出してしまいましたが、公開求人にこちらの3人のオペレーターたちが来てくれるということです。はい、佐賀とかもねすごい楽しいオペレーターですよね。はい、連打したくなる。なんかコストとりあえずもらえるから連打しとこうみたいな感じで。連打するとボイスも楽しい。ボイスも楽しい。別に損はないんで。なんかお腹空いてくるんですよ。食べたくなる。空打ちして、確か空打ちできる。なんかできますんで、なんかいいですよね。はい。テンションが上がりますよね。はい。ちょっといい意味でアークナイツっぽくなくて、ね、食べ物の名前が。そうやっぱり和食だよね。CN's time gap between global and JP is about half a year right now, but they're getting closer. ぜひチャレンジしてみてください。ではですね、続いての情報に行く前にちょっと皆さんにお見せしたい映像がありますので、こちらをご覧いただきたいと思います。 Is this PV? Oh no, it's not. What animation is this for? Oh, is this the betting event? We're gonna gamba in a gamba. Okay, this event is pretty fun, honestly. You gamble which side you're rooting for and see if you win or not. We gamba in gamba. This event is fun. Let's go gambling. Doctor is gambling, guys. Doctor is broke. Wait, they did the meme. Do you guys know what the reference is? Do you guys know the guy that got tied up and then fall down to the sand? All in on, right? ギャンブルドクター。めちゃめちゃふざけたドクター入れましたけど。契約やってる時の自分大体あれぐらいこうなんか喜怒哀楽がってなってる。取られてたんだ。なるほど。撮影されてたんだ。曲も良かった。そうですね。はい、というわけでですね、エイプリルフールのイベントとして、おなじみのイベントなんですが、この度復活いたします。はい、これですね、イベントに参加して今ご覧いただいているアイテムをもらえちゃったりもいたします。で、今回ですね、なんとこれちょっと実機で先行プレイをできるということなので、高森さんにやっていただこうかなと思っておりますが、
よろしいでしょうか。じゃあちょっと私もさっきのドクターみたいに椅子でガラガラガラっていなくなるんで途中でお願いします。倒れないで、倒れないでください。倒れないように。A Breaking Bad reference. お願い。 Yeah, you know the meme. Yes. お願いします。これもうすでに。 Alright, so this is the event tab that we have in game. 素敵。なんかライブを見せられてる。ライブ映像。配信中。はい。 Why does that look like mugshots on the bottom? Live streaming. Doctor is gonna live stream. Good guess gaming. なんかソロがあるってことは違うのもあるのかな。そうです。マルチもマルチもあります。わお。マルチ。ああ、私これ。 Alright, so how this event works is you throw money. You have, okay, you're starting with 10k. You throw your money on either side you choose on which enemy will survive. So let's say if you vote for the left side, you can go throw in a 2000, or if you want to go all in on left side, vice versa. If you think the left side will win, you throw your bet on the left side and then see if you win or not. It's simple but also hilarious and fun. So you have 3 somewhat elite enemy on the left side and 9 basic enemies on the right side. 駆け引きがちょっとあるんですよね。特定の時間まで見れる。 Alright. 右に振ってるみんな本当信じるよ私は。みんなが言いましたからね。そうだよ。 Okay, so she voted for right side. やっぱり。嫌なよだ。 I think the right side will lose if I remember correctly. The elite enemy is way too strong. Yeah, right side lost. If you guys see this, just vote for left side. Oh, they have dodge still. All RNG is bad, unfortunately. Oh. これ金色の枠は時間が経つと出てくるんですけど。 Yeah, you lost 2000. さっきの PV のドクター。めちゃくちゃ You 金色の枠の外にいると。 I did say left side. 長い試合になってくるとそういう。 Alright, guys, bet left side, right side. I forgot this one. I remember. I'm not gonna say it. Right. 数多かったからな。さあ次はどっち行きましょうか。どっちですか。右な気がしますけど。私右嫌いだったんで、右が来ると嫌な気持ちになってたんで、自分が戦うとき。はい。やっぱ。 Second round. 右だと思いたいですね。 Oh, Pancras went for left side. お、いいよいいよいいよ。すごい早いです。硬いな。A thing to note, right side looks OP, but left side wins for this one. Those rats are annoying in the shoe event, so... And those Candle Knight enemies, they are very squishy despite how they look. And right side you have Seaborn, left side you have these tank enemies. Are we live gambling on Twitch right now? What the hell is going on? Anyway, left side, right side, guys. Right side you have a bunch of Seaborn, you have 9 Seaborn versus 4. Okay, Kuyo is a right believer. Oh. Seaborn got this. Okay, apparently Pancras is also on board on right side. Alright, I'm gonna be a commentator. So we have 4 of them going for the 3 and then 5 of them on the right from the bottom. Okay. Oh, top side, all the Seaborns are gonna die, but bottom there's still gonna be, okay, there's 4 left. Will they succeed? One of the elite is gonna die. Oh. Oh no, Seaborn lost. No. You guys are having fun on Twitch, not gonna lie. Okay. Okay, at some point when you don't have enough currency to base bet, you only have an option to go all in. So right side you have a bunch of quick self-nuke enemies, and right side you have a bunch of wizard sheeps and 3 enhanced enemies. Now I digress. If you played a Dell event, those wizard sheeps are gonna be a pain in the ass. If you pick the left side, then you won.
I told you guys though. I told you the wizard sides win. I told you the wizard sheeps are annoying. Kuyo, if you play the event, you'll know what I mean. Guys, Kuyo is losing hard. At some point, right? Apparently, left side has won all. そんなこれ悔しい。これ仕組まれてませんか？大丈夫ですか？ It's scripted, guys, apparently. Well, not really scripted, I'm kidding. Because every single time you play, it's gonna be random. It's also part of like IS mechanic where it goes around. That's what makes it fun. The time when the actual gambling that we aren't afraid to lose just by having fun. I wonder if we can like have a multiplayer session for that and then we just have fun against each other. That would be insane. I don't think we can multiplayer with that though. 私たちは全員で負けたんですよ 50-50. 協力して負けた トレンド1位なのに。 Those enemy did nothing. What do you mean, nuke? Well, they are carrying something, and the left side enemies kill them faster, so it wouldn't even explode in time. I have bad memory of the enemies, so I'm sorry. Seaborns have disappointed me. Not all the time. If you see a bunch of those crystal looking like Seaborns, always go with them. Those guys reflect all the damage while taking less damage. 知り合い同士で楽しんだりなどなどしていただきたいなと思っております。もちろんソロでも楽しむことができます。ということでですね、Some Seaborns are powerful, so. 結果となりましたけれども、なんか思いがけず巻き巻きで終わってしまった。予定通りという。そんなはずじゃなかったんですけど、すいません。高森さんありがとうございました。いただいて、はい。ではですね、続きましての情報を参りたいと思います。続いては統合戦略ファントムと赤き奇跡アップデート情報です。 Okay, they are finally adding. This is the time where people can start playing IS2 like IS5 because they're gonna add all the new collectibles, difficulty spikes so you can grind the event easier. Because back then when I had to do this, it took me so long to get to the level I wanted. Now that they're adding difficulties for IS2, it's gonna be easier for everyone to like rank up or level up for the event. もうちょっと細かく言うとどういうことでしょうか。ファントム以降ってそのレベルで So similar to how IS has like 18 difficulties, Ascension 18, they're gonna add that into IS2 as well. So you're gonna experience a whole different of IS2. 名前がそれぞれの道のりに決まってて、それで選ぶみたいな。で段階もそんなに多くなかったと思うんですけど。For the Limbus player that doesn't know what this means for Ascension, it basically just means Mirror Dungeon, Extreme, different floors. You can say that. にも挑戦できるようになるので、また遊び応えが出ますっていうのがまず一つ。はい。で、日染めの演目は今演目って13種類だったかな、あるんですけど、まあ、それぞれに日染めの何々、日染めの何々っていう既存の演目の別バージョンみたいなのが演目が追加されて、でそれが特定のレベル6以上とかから出るよう上演されるようになるので、今までの演目って基本メリットのある効果なんですけど、それがメリットも大きくなるもののデメリットが追加されるみたいな、ちょっとこうハイリスクハイリターンみたいな演目が上演されたりするレベルもあるので、まあ、そういった遊び応えがより広がりますと。はい、で幻覚はそのエリアごとに生じる効果があると思うんですけど、まあ、それが新しいのが出たりするよということで、まあ、テーマは一緒ですけど、まあ、これもほぼ新しいテーマと言ってもいいぐらいのなんか遊び応えの広がりだとは思うので、もう一回やれるっていう感じですね。一番最初の統合戦略だから結構ね、まあそういう意味ではもう一個前はありますけれども、まあ向上というか常設ではね一番最初なので、結構思い入れある方も多いかなと思うので、改めてね遊んでまたなんか全く新しい城に遊びに行けるということで、オペレーターもめちゃくちゃ増えましたからね。そうですね。だいぶ変わりそう。楽しんでいただきたいなと思います。では続いてこちらの更新情報参りましょう。保全駐在新規ボーナスエリア。Oh, this one new players don't have to worry about this yet. こちらはnew SSS levels. 新規エリア小食余市が開放されます。はい。そして This is for modules, but I don't think newer players should worry about it yet. 復刻いたします。はい。ぜひチャレンジしてみてください。続いてです。こちらでございます。累計ログイン。Oh yeah, this is a special thing they're gonna add. So
If you accumulate 180 days of login, you're gonna get a special profile picture. 360, you get a Mia profile picture, and 1,000 days, you get cruise special skin. Having go 2 types of cruise skin actually. そして一番右にあります累計ログイン1000日目でゲットできるクルーズ専用コーデ星と月の漂流記ですが、さっき紹介 This is one of the best skins in game too for 3 star. I already hit 1,000 days. I hope I did. There's no way I did not. If my main account doesn't get the skin, then holy shit, I don't know what to say. I missed so much days then. お願いします。実機を I doubt that I missed it actually. I played for like so long. かわいいメルヘンかわいいこちらもケルシーの時と一緒で、まあ、これが Reminds me of Uno, or Uno, I think, yeah, Uno. ものですね。動いてはいる今。うん、めっちゃ可愛い。この行動予備隊のあー天使よく見る。ちっちゃいかわいい Oh, that's Beagle. 女性だとか言って Beagle, Hibiscus. 引きで見たらお寿司にマグロの美味しそうな赤いからね髪が赤と白だからね。かわいいお寿司だ Lava. じゃないよと。 A1 の子たちです。あこんな仲良くて可愛いですね。いや可愛い。これがまたちょっと変わった雰囲気で見られるということそうですね。でこれが切り替えができるので、よーおーかわいい。 This is the other version, standalone. ぬいぐるみドクター。ちょっとなんかっぽいですね。顔がじとめで可愛いこんなギュッとしてもらえるんだ。としてもらえるんだ可愛い。 I just started 3 months ago, sad. あ、本当だ。あれできたお寿司の。でもこの色合いだとお寿司じゃないかわいいでこちらもセリフと対応したモーションがあるので、そうだ今起きたばかりだけどところでここはドクターの部屋なんだと。なんで私が可愛いはいというのが何パターンかあるので、まあ、他は皆さんぜひお手にして見てみてください。はい。ありがとうございます。はいなぜドクターの部屋ですやすやしていたんだ。可愛いですね、本当にね。はい、ありがとうございます。ぜひ、累計で1000日目でゲットできるコーデなので、たくさんね、長くプレイしてくださっているドクターの皆さんはぜひゲットしてください。では続いてアップデート情報参りましょう。こちらでございます。なんと自動式機能がアップデートされました。 Alright, this is the sweep function I talked about, okay? 回数分の戦闘をクリアしたことになるということで、 Newer players are gonna have it easy for grinding. You don't have to wait for time. So, what this does is you only have to do 1 run, but it multiplied by the amounts that you wanted to do. Basically, you can choose a maximum of 6 times or 6 multiplied by 6. You only have to do 1 run for like 6 times amount of rewards, basically. なのでよく言ってたのは This is the best function in game right now. You just have to do 1 run for 6 times. It will save you so much time grinding, actually. ですが、まあ、プロには This is the sweep function. お風呂に行く前に押したらもう終わってるってこと。 Semi sweep, you can say. It's not fully sweep, but it sweeps the other 5. You just need to do 1. わかる。本当便利になってきましたよね、もろもろ。そうですね。どんどん便利になって。 This will save a lot of time for grinding, especially for newer players. やりやすくなる、間違いない。気づいたらもう終わったまま放置してたとかもある。そうですね。確かにでもこれ本当超便利ですよね。はい。そうですね。はい。これあれですか、ミッションとかでなんかステージ何回クリアしてくださいとかもこういうの OK なの？まあ回数はカウントされるはずですね。はい、わかりました。非常に便利になります。これですね、嬉しい機能はまだまだ追加がございまして、次はこちら見てみましょう。はい、こちらはですね、基地活動室が Oh, they're gonna add more activity rooms, and also you can now filter by every single archetype, different archetype of a certain faction, or how do I say class? Yeah, class. 体力は回復 So every class have different type of archetypes. So Lord Guard, Lord Guard, dual wielding,
a bunch of them. I don't know how to describe them actually. I forgot. I don't remember all the names. そしてお隣です。食分のフィルタ機能が実装されるということです。 It's easy to find the designated operators since they added so much over the course of 6 years. 意識しても探しようがなかった。 I think there should be like 370 operators in the game right now. 職業のアイコンをもう一回タップするとこの I forgot how much is the max operators in the game, but there's way over 300, maybe 400 even. 実装がすぐ触ってもらえればわかると思います。はい、非常に便利だと思います。はい、わかりました。ありがとうございます。意外とね、あ、このオペレーターってこの職分だったんだって気づきも得たりとかするかもしれないですね。このキャラ使ってるオペレーター使ってるけど似たようなオペレーターっていたっけって探すときに多分一番早いのは職分から探すのが一番早いと思います。確かに。特性的には。はい。オペレーターの理解度も深まっていきますね。はい、ありがとうございます。ということで、さまざまな新情報をお届けさせていただきました。以上、ゲーム内最新情報でございました。はい、では次のコーナーに行きたいんですが、タイトルコールをカオルンからお願いします。はい、続いてはこちら、ゲーム外最新情報。はい、ここからはアークナイツのグッズなどゲーム外の最新情報をご紹介してまいりましょう。それでは早速まずは Okay, I think this one is the merch section. はい、ユートレジャーモチーフネックレス。 Alright, that's all for the game part. Now, for people that haven't seen the PV yet, then I'm gonna show you. So, Arknights 6th Anniversary PV. So, this one is gonna be for people that haven't watched it yet. But yes, enjoy the PV. Not Sia yet, guys. I need to show you the PV. Here, enjoy the boss music. This is the boss theme. Phase 2. The English translation will come later, but enjoy this first. You'll see. Haven't seen this? Yeah. Enjoy this right now. Feel the church music that's built different. 完全無欠の者だけが信仰に値するんでしょうか。わしは倒れん、お主は倒れんぞ。誰一人として倒させはせんよ。あら、笑ったわね。人を信頼するのは人から信頼されるのと同じように安心感を得られる。そうでしょう。 I suggest turning up the volume to listen to the music whenever this comes out. I have this on loop for a while because the music is just so good. The boss theme for limited events always goes so hard. That's what I like about this game as well. Not even just special anniversary, most of the content as well goes super hard. That big building you see in the middle, that's the middle of Laterano.
自分の傑作を見てみなさいよ。まあいい加減その新規臭い面やめたら。少なくともまだ私たちにできることは残ってるんだから。The modules. This is the free or random everyone can get, the tickets. And yeah, that's basically the PV. If the GP might not show it, they're probably gonna put it on a separate stream. But it is a huge event for newer players because the banners are just worth so much. Hello, Mr. Hearts. Have a good evening, by the way. But this is the music theme for just now. It's a boss theme, which I won't go too much. But again, it is a very good event for new players to start the game because one, the banners itself worth so much. Okay, the value of the 6th anniversary event, or sorry, 6th anniversary banner is compared to other anniversary, I would say is the best. I hear Crown Slayer new module kinda good. Yes, it is very good. It makes Crown Slayer usable because I believe it affects her skill 3 way better. I believe less of I forgot what it does, but I just know it allows her to be used in CC4 very nicely for max risk. Without the module applied on Crown Slayer, she is unusable. More room. But yeah, that's the entire 6th anniversary stream. I think I'm not sure if they're gonna have an EN side, but JP side they usually have a bunch. They will usually skip the PV itself. They just have like the 3D animations. They will show the animations and they mainly talk about statistics, which I believe EN will also talk about it for a bit because it is anniversary patch after all. Normally standards in CN it is gonna be anniversary, but for us it will be thank you celebration instead because we are pushing this ahead of time. We're not delaying for the other patches. Imagine if Tragodia put up first instead of Exia Ultra. I think there will be a lot of roar going out. But regardless, this is gonna be my opinion on 6th anniversary itself. So if people are asking is it a good time to start, is it worth to start playing right now, I would say yes to all of that because I feel like if people miss out on this anniversary, they're gonna lose a lot, considering not just because of the free monthly card, but also the amount of value you can get on the banner. If you're super lucky you got Whistledale there, you pretty much solve your entire crisis of not being able to clear any stage. So long as you put your work, you can probably elite to Whistledale very fast. I forgot this is 6th anniversary, right? Yes, it is 6th anniversary. So to perfectly summarize the entire anniversary stream that we have here, it basically just screams, this patch is insane, go ahead and start playing the game if you haven't already. For newer players, they will have a lot of questions, but I welcome everyone that are new to me or just start watching me. Go ahead and comment anything else in the comment section. And of course, if you want to join Discord, if you want to like looking for friends to add on Arknights for your support or to do your quests, by all means come over to my Discord where I'm growing my community and we're going very quickly on this pace. You won't be missing out on special giveaways for limited events such as these ones. And yeah, if my polls go well, I'll be giving away like a few monthly cards to newer players as well so they can have another head start. If you don't know, the free monthly card that they're giving and the one that you bought will stack. So every day you get 400 random instead of just 200. That's a lot of random you can get per day. So in 1 month, you time 400, you times that by 30 days, you're gonna get over 12,000. That's 20 pulls in 1 month. So that's extra, by the way. So it stacks. If you buy the monthly card now, it will be way worth as well. For just because of this event, you're gonna get double the amount of monthly card yields. So yeah,
and this is where I will conclude the stream. It is kind of early. I would go ahead and play more Arknights, but actually, you know what? I'll open my Arknights and actually give a bit of tips for newer players before I end off my stream, just to like give an insight of what's to come. So give me a second. Let me just enable my Arknights real quick before anything else, guys. Let me just quickly launch Arknights so that you guys will have an idea on what's to come. Okay. I'm gonna let that continue working. Alright. See ya, Mr. Hearts. Thanks for dropping by. Arknights. ドクター Alright. For newer players, I'll just let you guys know Monster is back on screen. Yes, sir. Alright. Now I believe they already have something here. I think, did they release on... Oh no. They just released the main team enemy pack. So it costs $30 for each of these. It's on the a bit of an expensive side, but these are limited, so this won't come back until they make another anime sequel to it. So it's a bit of FOMO, you can say. I can't get all of those though, unfortunately. I don't have the funds for it. But anyway, so I'll just quickly go through what new players can do as a new. So the dailies, right? I already made a video on the daily missions on how fast you can complete it. So, all right. So first of all, go to your base. I haven't showed this in the video, whereas you can like set up multiple formations, so you can easily switch them out without having to manually click on them. So simply by clicking the notification icon here, just click Collect All Trust, rotate, and then it will automatically design all the operators that need rest here. Apparently one of them already have max trust. So okay, Golden Girl reach max trust. Remove her for someone else. Let's just who can I put? Okay, Necros already max, I believe. Let me just put Lynn in there. Oh wait, I already have her in. Never mind. Okay. Once that's done, head to reception room. If you need friends for the crew, so you can just come to my Discord and add them. If you're extra crews, you can go ahead and send it to them. You're also gonna get bonus points for it. Okay, and let's see who needs it. Pancras needs it apparently. Okay. Alright, and that's all the base duties done. Can just head out. And look at this, you already completed for it says 4 here, but it counts as multiple. It will stack on the other quest. So alright, so you've done 3 of them. Now you head to weekly. This one will go, you just get a bit of time and you'll eventually clear them. But alright, now let's say you want to clear a stage. Of course, credit store I didn't mention in the video, I forgot, but newer players generally won't have enough credits to buy a lot of stuff here, but you get more of these as you add more friends and upgrade your reception room. And you just can simply get a bunch of credits to buy. This is a good way of getting extra resource. I will mention it in my next video, I believe. I'll just mention it, so for people on stream, they'll get a head start on what's to come. And also, I didn't mention this, but for the higher progress, right? Yeah, look at how much credit I've spent all over the course of me playing. I spent 300,000 credits. Okay, so essentially, there will be a certain threshold where after you spend a certain amount of credits, you'll be able to unlock or exchange an operator from here that's limited to here only, like Courier and Gaviel. And afterwards, you can get Dolnar from here. Okay, now that's out of the way. You bought credit store stuff, you can just claim. That's another one done.
user recruitment. It's not done yet, but for the sake of it, it's only 1 hour, so I'll just, you know, just complete this just for the heck of the showcase. Okay, so if you're lucky, you can get a top operator attacker, which means a free 6-star. Alright, so simply just click on these and you'll be able to complete that. Now upgrade any operator one time and then just clear stage normally. If enemy leaders, you can just go and find a boss stage. Alright, for the auto that I did, okay, so this one, I'm just gonna use this stage because why not? I enjoy the fast pace for this one. Alright, just gonna keep doing this. Can you help me with the stage? Yeah, sure, why not? What stage you want me to help with? 我が刃が海を切り裂く Hello Tinicio. 4-9. Oh, you're already at 4-9, damn. Yeah, sure, give me a second. Let me finish this stage real quick. Four 9 is the stage before boss. Alright, now that I'm done with that, you only get one, but that's because I didn't have enough enemies. And how is that not count as? Oh yeah, it's a boss. My bad. Sorry. Okay, 4-9. It is a bit difficult because there's only a limited amount of space you can get. Alright, I'm just gonna use operators that you newer players have. I'll keep in mind I did not build my lab plan, so I need to improvise here. Okay, let's see. I'm gonna have these two. I believe you have monsters, so I'm just gonna use monster as well, skill 2. And what else do you got? Thorns? Kuyo, do you have thorns or no? You have thorns? Okay. So I'll use skill 1 for this one.
Did you borrow a support or no? What support did you borrow? I'm gonna make a team based on what you pick, so it's easier for you to navigate. Necros. Oh, that means I want to use then. I have my own Necros then. Okay. Bring a specialist with you too, because you're gonna need it. I'm gonna use gravel in this case, or actually I'm gonna. One of them is enough actually. You can keep the other one alive. Yeah, I'm gonna have Phantom here just for the funsies. 集合場所ってどこ？ So the 8. ようになれば君たちはより馴染み深い私を目にするだろう。 Okay, you need a healer to keep that alive. You have Telopsis, so 新たなデータをパッケージにビルドしました。 yeah, okay, it's doable. Alright, this should be fine. Just bring these. A Phantom, you can switch Phantom out for Gravel. You can, if you have Gravel, bring her. It's much better. But for the sake of it, I'm just gonna bring it. 一緒に来てくれるの？ I'm using skill 1 Thorns. Most of them on skill 1 as well. Skill 2 on Monster though, if you already got Monster to Elite 1. And Necros, if you borrowed, it should be at E2 and skill 3. Okay, when you get into the stage, there's gonna be a fast dogs coming down, so if you have Canterbury or any other agent Vanguard, just place them here to get extra DP. And you can have like Myrtle here. ここっていい景色だね。 Okay, once the second dog dies, retreat, put your Necros here facing upwards. And you can put your Gummy here. クムがみんなを守る。美味しいもの食べよう。 So when enemy dies here, the big boy will pop up here. And right side is basically covered. There's no need to worry about right side anymore. 今日もよろしく。 Now as for the left side, you can have Thorns. Sorry, I'm just gonna put Telopsis here. アーツユニット And then have Thorns facing right side. This way you won't have to worry about Thorns will probably be the main target of Bind, but you won't have to worry. After you get enough DP, you don't have to can just retreat Myrtle here. Have Cruise here. Okay, facing upwards. 美味しいもの食べよう。 And if you want, you can have your monster here. Extra heal. ようについた。ほかだよ。 Essentially, monsters summon is gonna act like a fast deploy. So when those binding casters come out, they're gonna take care of, yeah, see? As you can see, Necros, this is getting binded by the enemy, so you can always retreat this and Necros can just refresh them. And monster, honestly, it won't really do anything. It's very tanky, so 最適。 when it comes to it, just simply activate her skill and then heal. 分かった。お前の攻撃は想定の通りだ。 And again, if you're worried, activate skill, it will immediately recharge. So next time when the same bind enemy pops up, it will all target this as well. 美味しいもの食べよう。 Okay, I'm gonna retreat this, activate this. As you can see, it targeted on both of these things, so you can retreat this and just keep this alive. Activate Dawns.
Activate Necros. Left side down. Retreat monster summon. Activate skill. Can just put any Vanguard you think here is good. Yep. There, simple. Do you still have your old auto of this stage? I think I have. Let me see. Oh, well, apparently I might have did something to my auto. I don't know why I was attempting, but... Well, never mind, my old auto is gone. But I do vaguely remember. Let me see if challenge mode I did something. No, wait, challenge mode can't be autoed, bro. I don't have my old auto, but I hope that helps. Putting Necros here and the summon that she has will automatically get targeted by the binder here, and monster's summon will also get targeted by the binder here as well. So yeah, they won't target your main operators. Well, I have an M9 my Necros, which I'll do it afterwards since I need my resource for afterwards, yeah. But yeah, this roster, Cantable can be replaced by any other Vanguard that you have. Well, Agent in specifically. If you have Ines, even better. If you have Cantabile or any other Vanguards, it works with any other Vanguards. It's just that they won't have a ranged capability like Cantabile if you're using like Texas or like Beanstalk in a sense. Beanstalk actually can pull off the same thing as what Cantabile can. You can just place the crab. So, okay. If you have Beanstalk, you can place your Beanstalk here. And you can have the... Sorry, you can... let me think. Okay. You can put your Beanstalk on this tile right here. Face right side. Have the crab here. Have Gummy here. Necros here facing upwards. And when push comes to shove, Beanstalk is only there to like stall and get you enough time to deal with the dogs that come out fast. And after, when you have Necros out, you can just retreat Beanstalk and replace it with Cruz facing upwards, so Cruz can help out in doing damage. And Thorns and Telopsis here is enough. And Monster, just have it here and put the Reconstruct down so you can like just target from here, so it won't be an issue at all. That's why I said new players have it easier when you have the operators needed. It's actually super simple. Probably replay for some module mission. Oh yeah, that's true. Probably did it. My advice to bring more healers. If you don't bait the binder skill, you need a lot of healing for your ops to not die. That too. But by using Necros or like just summons in general, you can easily bait without needing too much of a heal. So having more heal is also a solution. Let me check my 410 and see if I have my auto for this. Okay, I have my auto. Weird ass auto. I don't know why I did, but okay, let me check out. This is people that have Exu is gonna cheese these stages so hard. At M3 that is. Oh yeah, apparently I also have Ash here. But Frostoma couldn't be stunned, so... Oh, I guess he just dies. Oh, I don't even have a single ground unit. I just realized. Red ass boss beating Metafest, yes.
息何時に死をもたらさ Build 5-star M3 destroys the basic enemies. 何時に死をもたらさ始まる少し暑いかもしれませんよ I don't know why I put dust there for. Probably just to aura farm. 超実落ち筆をこせば上昇起こる誰かがやらないといけないことがあるどうして争いは終わらないんでしょう High ground niche. I mean, it works though, you know. I want to see if I have any old. Oh, this one I used to support unit back then. I didn't even beat it. Holy shit. I mean, yeah, this is gonna be a choke point for most of the new players back then. Or I think when it first came out, it was super hard. I did not even auto deploy it. I still vaguely remember. Okay, this should still be my old deploy, right? Yeah, this is my old team. Look at this. Ambriel, Cruz, Gavio, Telopsis. I'm using the old roster too. Things have changed a lot, so I'm pretty sure the timings are not gonna work properly, but holy shit, it brings back memories. I didn't auto this as well, apparently. I didn't auto this. I autoed this. Oh yeah, this is after I got the... Okay, makes sense. I did not auto this. I brought platinum. Ooh. I'm pretty sure this auto is gonna be like one of the newer ones. I guess so. I still use Shining back then too, holy. But yeah, it's easy to finish it. I'm not gonna grind just yet, since I do have time for it, but absolute crazy. I did it, thank you. I remember guides offer Serta to clear the challenge mode here. Yes. Now enjoy fighting Frost Nova. I don't have much pulls on me for this account. Oh, what is this? Oh guys, special rewards. We're already getting anniversary rewards here. $30k LMD. Alright, we're starting the countdown already. Interesting. They didn't update here. They haven't updated here apparently, but I think it goes the same time for CN. Okay. Well, that'll be it for today's live stream. Hopefully everyone enjoyed the show, and thanks for tuning in. I'm sorry if I'm not my usual enthusiastic self because something happened and I do not want to talk about it on stream. I prefer to like keep it to myself, or rather until I feel comfortable to talk about it. I tend to be more like myself. I don't want to break my persona or my personality wise. I try to be myself on this stream, but I was typed about it at first, but something happened before I arrived home and it was kind of devastating for me, to say the least. It is not a good thing to talk about right now, but I tried to be myself for the stream. Hopefully it didn't show as much, but yes, thanks to everyone that tuned into this stream. And tomorrow's live stream will be normal subathon, and this one is not a subathon, this one is just a watch along, so yeah, it's not a proper stream. But anyways, I hope everyone enjoyed their stay, and for those that haven't, be sure to join Discord. It's fine. And yeah, that's all. Thanks to everyone that dropped in, guys. See you guys tomorrow on my stream.